Yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Saqlaq Bo laer kur ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, aqyuif aqnyir deuq-or. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqduimaf khawf tiqkawv lof-aer aryamq za-eu lafkhoer, Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq aryamq heu yamq lafkhoer, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr guihaw-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf-eu aryamq Miqyaer nae parbi naeqlaf-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu laer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqkuv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 16-anr nae 18 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Gaqliqlaer lanlandzer caw caw-aer Yeqsur irluf ngae, ngaqshaq pov-eu tsawrhaq pyeuf-eu Sirmoq hawr-eu Aqdaeqlaeq arnyaf nmr za dzaeluf gar yamawr-euq mae. Arnyaf nmr-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Ngaqshaq pov-eu tsawrhaq pyeuf-eu nawnyaf nmr-anr, tsawrhaq pov-eu tsawrhaq bigeuf ma. Arnyaf nmr za byaerdzae yaf-awr, tiqpov taef-aer aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu gui gar yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisar-euq laqkhaq caer-eu jeq za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav hawngae tiqjawr, tsawrhaq ghawqmya ghaq, tsawrhaq tiq ghaq-euq maeqnan maqngeur nar, tsawrhaq armaf armur tiq mur-euq maeqnan caw tae gar yamawr lar mae. Yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, zaqguq deuq dawqcar car-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq maeqnan maqngeur nar, dawqcar car-eu armur tiq maf tiq mur-euq maeqnan yawkhav khav-aer caw tae gar yamawr lar mae. Yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, dawqcar car-eu khoerghaq uqduq tsaerkhanr taq-eu yawshuir taq nar, khoerdeuq khawfni yawshuir taq-euq mae. Yawnyoer taq nar khawf yawnyoer taq laer, maeqtsoeq yawpyur dm nar khawf yawpyur dm, yawnav dm nar khawfni yawnav dm laer, jawqghaer tsawrhaq khoerdeuq lof-aer durler ni aqyawfmaf laejae-eu mae. Teumirnae, iqnan tsawrhaq-euq maeqnan caw tae-eu garkawv-anr tafle-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv heu-anr tafle-awr, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif-eu tsanr lafkhoer hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq nyiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Heu nyiq ghaq aqsur ghaq nga laer aerlef ngae tiqjawr-aq, Sirmoq hawr-eu Aqdaeqlaeq mae. Heu nyiq ghaq nga laer ngeur nar, maernmr pyeuf-eu mae. Aqgeu jeq mr-eu tsawrhaq nga, ngaqshaq pov dzaq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Yeqsur Gaqliqlaer lanlandzer caw caw-aer irluf ngae, aqnyaf maernmr-anr mawr-euq mae. Aqjeq janrluf nga, aqyawfnyaf maernmr ya dzaeluf mae. Ya dzaeluf mae. Aqyawfnyaf-anr yamawr ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer aernaeq nga, Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-euq mae. Ngaqshaq pov-eu tsawrhaq pyeuf-eu nawnyaf nmr-anr, tsawrhaq pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawfnyaf-anr aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawfnyaf-anr teulof-aer aernaeq ghaq ngae tiqjawr, aqyawfnyaf aqjox-aer janr nga laer aernar, yawzaq 18 lafkhoer aertaq-euq, aqyawfnyaf nmr za byaerdzae yaf-awr tiqpov taef-aer aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-eu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae-eu mae. Aqgeu jeq sharnoeq haw paq-aer ghae nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfnyaf nmr-anr ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Ngaqshaq-anr pov-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, nawnyaf nmr-anr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer, heulof-aer aernaeq-eu taef khawfni, tiqpov taef-aer aqyawfnyaf nmr mrluf sharluf-eu zaqdeuq dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Aqduimaf aqnyaf nmr pyeuflan nmr, Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer narhaq taef-a. Aq, taersiq, Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aer-eu teu aqgar bi ir-eu laer, nawq-euq maeqnan bi caw tae lar le laer heulof-aer narhaq khof taef-a. Maqngeur nar, aqgeu gar ir-eu, armyavnan ir-eu, aqjeq janr ler-eu laer, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq taef-a. Aerkhawfni heugar Sirmoq hawr-eu Aqdaeqlaeq aqnyaf maernmr Sanqpaq Yeqsur-anr tiqjeq maqnarhaq khof-aq, aqyawfnyaf nmr mrluf-eu gar khoer byaerdzae yaf-awr tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae laer aertaq-euq gar mawrlar-euq mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-euq tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae ngae tiqjawr, aqgeu gar ya ir-awr aqgeu jeq ya mr-eu, aqjox ghae jeq-anr ya tanqpuq ya tanqdzoer-awr, aqgeu jeq pyeuflar-eu aqduimaf maeqhu paw-euq garkawv maqsiq nya. Aerkhawf, aqduimaf siqnya-eu tiqjeq-aq, aqduimaf naeq-aer aqsurghaq jawrluf ta. Aqduimaf-anr aqsurghaq sheuqghae luf ta. Aqduimaf-anr aqsurghaq bosav luf ta laer aqduimaf siqduq nya-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aertaq-euq dawq khoerdawq khoer-aq, aqyawf ir-eu gar aqduimaf ya ir caw mae. Aqyawf leluf-eu garma khoer-anr aqduimaf ya caw tae-eu mae. Teumirnae, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq maeqnan, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae ngae tiqjawr, aqduimaf taef-aer byaerdzae-awr nae bican-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf naeq-aer jawr-awr nae sheuqghae bosav luf mae. Aqyawf aqduimaf-euq maeqhu leluf-awr, aqyawf-euq maeqnan aqduimaf caw tae ghae luf mae. Sirmoq hawr-eu Aqdaeqlaeq khawfni iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Miqyaer hawr-eu tsawrhaqzaq garmanr kaq-ir taq-euq mae. Aqjeq baqdanae-aq, iqbax baqdanae mae. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, iqbaxzaq-anr kakhof-eu gharduq, iqbaxzaq-anr povkhof-eu gharduq gar mr duidui luf mae. Teumirnae, gar-eu hmq-anr Sanqpaq Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr tiqkawv lof-aer mrlar-awq laer, ngaq-euq gar lafkhoer mrlar-awq laer kurcawq-eu jeq mawrlar-eu mae. Teumirnae heugar lafkhoer aqyawfnyaf nmr-anr kurnaeq-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae kur-euq mae laer siqlar-eu mae. Sirmoq hawr-eu Aqdaeqlaeq-anr Sanqpaq Yeqsur kur-euq mae. Kur ngae tiqjawr aqyawfnyaf khawf tiqjeq dawqghof maqdov ni, Sanqpaq Yeqsur nae kur-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan tiqpov taef-aer caw tae ghae-euq mae. Aqyawfnyaf mrluf sharluf-eu gar dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr nae, tiqpov taef-aer Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Aqgeu jeq-eu gharduq mr-eu laer caw tae ghae nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu lof-aer, ngaqshaq pov tsawrhaq pyeuf-eu nawnyaf nmr-anr, tsawrhaq pov tsawrhaq bigeuf ma laer aernaeq-euq lof-aer, aqyawfnyaf khawfni Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yafkale-awr, iqbaxzaq-anr povkhof-eu byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq-anr povkhof-eu gar khoer-anr aqyawfnyaf parya mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq, huiqdui dui-eu muiqdui dui-eu gar deuq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr gar heu hmq-anr mrlar-awq laer Sanqpaq Miqyaer kurluf-eu mae. Iqnan huiqzaq nyirzaq maqkaq, zaqguq tsawrmawq maqkaq, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr kurluf-eu mae. Aqyawf-euq maeqnan caw tae lar-awq laer, aqyawf nae mr dzeur sar dzeur yaf-euq gar deuq-anr aqduimaf khawf mrnya mae laer aqduimaf-anr kurluf mae. Gar khoerdeuq-aq aqgeu jeq la? Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya larni, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr siqnya larni, tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer-anr jannya larni, gar heudeuq aqduimaf mr-awq laer Miqyaer aqduimaf-anr kurluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar-awq laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Maeqhu paw aqgeu jeq-anr yatanq puq-eu aqduimaf siqnya nya. Maeqhu paw aqjeq garkawv aqduimaf yamawr-eu jeq aqduimaf maqsiqnya nya. Aerkhawf, aqduimaf siqnya taq-eu tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur maeqnan aqduimaf caw tae luf ma laer siqnya-eu ma. Teumirnae, heulof-aer siqnya ngae tiqjawr, aqyawf maeqnan aqduimaf caw tae ghae kar-eu, aqyawf-euq gar lafkhoer aqduimaf mr davlef kar-eu laer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan taef-aer maqngeur, aqkar nuisawr paeq aqmyanluf aqduimaf mirtsaq khoertav khardaef kharjawr khoerkeuvni, aqyawf-euq maeqnan caw tae-awr aqyawf-euq gar lafkhoer mr kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqduimaf aqyawf-euq gar lafkhoer mr ngae tiqjawr, aqdui-euq nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq-awr nae, aqdui-euq yawfjir lafkhoer jawrluf-eu aqda aqma zaqdeuq dawqtawvluf aqyawf lafkhoer anaeq-awr nae, aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae kar-eu. Aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv dawqtawvluf aqyawf-euq lafkhoer anaeq-awr nae, aqyawf maeqnan caw tae ghae kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma.